La sagesse de la rivière. On pourrait s'y tromper. La forme même de ces dits et paraboles, qui recourent sans cesse à l'allégorie et au symbole, et le sujet de ces fables invariablement conclues par une morale, de ces dialogues où l'on poursuit la vérité, le bonheur et la sagesse, semble illustrer cet idéalisme sermonneur, à quoi l'on a parfois réduit Gibran. Pourtant, peu de certitudes sortent intactes du crible des apologues, dont le narrateur prévient d'emblée qu'ils sont moins inspirés par l'expérience du voyage qu'issus de la poussière soulevée en route. Nuées éphémères, la leçon qui s'en dégage semble destinée à s'évanouir d'elle-même, pour retomber doucement sur un chemin qui ne mène nulle part. Comme dans cet exemple, et ils se séparèrent. Mais ce qui est étrange à raconter, c'est que le poète regarda et ne trouva rien dans sa main que du sable sec et mouvant, et que l'imbécile ferma les yeux et ne sentit rien qu'un nuage mouvant dans son cœur. Aucune des dichotomies confortables qui nous servent habituellement de repères n'est épargnée. Le bien et le mal se confondent, la joie ne fait qu'un avec le chagrin, le beau et le laid se déguisent l'un dans l'autre, le bonheur n'est qu'un travestissement du malheur. Nulle vanité ne résiste, ni celle du pouvoir, l'aigle contraint d'admettre l'alouette dans sa parentèle, ni celle du progrès, la race élue victime de la civilisation, ni celle de la gloire littéraire, nous écrivons sur le sable, ni la religion, ni l'amour, ni la poésie n'offrent de point d'appui. Le poète s'autorise même, sans y trouver sans doute de vraie consolation, les plaisirs de la parodie. Ce mari aveugle qui se méprend sur les sentiments de sa femme sourde, ces anges gardiens qui demandent à être surveillés eux-mêmes, cette coquette de village que trouve tout aussi insupportable les assiduités des garçons que leur dédain rappelle l'humour corrosif d'Ambrose Bierce ou l'ironie de Mark Twain, autre fabuliste. Plus qu'un prophète ou un fou, Gibran fut un exilé. Rien d'étonnant que l'une des dernières figures à laquelle il se soit identifié ait été celle de Wanderer, du vagabond venu de nulle part et disparu si radicalement qu'on doute même de sa disparition, comme s'il était toujours dans le jardin de ses hôtes. Il y a dans ce recueil posthume une sorte de rage à effacer toute trace. Lorsqu'il dit « Mais toi, mon ami, tu sais bien qu'il est vain de conserver les empreintes d'un errant. » La plus dangereuse est bien sûr celle qui s'imprime dans le langage. Pour échapper à l'étiquette, trompeuse dans sa fixité et son artifice, qui fait le désespoir du crocodile, on ne croit pas en ses larmes, et de la hyène, on ne croit pas à son rire, les protagonistes de ces historiettes se livrent à un incessant et vain échange de rôles. Les deux anges, ou encore le poète et l'imbécile, troquent inutilement leur mission ou leur destin, bref, leurs attributs. Et le fou pense que c'est nous qui le sommes. Cette défroque permanente, cette traque obstinée des faux-semblants suscite logiquement la métamorphose d'un récitant aussi évanescent que ses héros. Errant, c'est encore trop d'identité, et celui du premier texte devient un autre dans le dernier. Faut-il voir pour autant dans l'errant un manifeste nihiliste, un bréviaire d'amertume ? La vérité, mais ce singulier trahit déjà l'auteur, est sans doute beaucoup plus complexe. C'est de la parole que le poète paradoxalement se méfie, non seulement dans sa tendance à figer le vivant, mais dans sa propension à l'épanchement facile, au lyrisme éthéré qui nous coupe de la vie. L'amante se détourne avec raison de ce bavard qui la transforme. Mauvais compliment, en brume et en rêve. Je voudrais que tu me désires comme épouse et mère des enfants à venir. La tentation, pourtant, est d'autant plus forte de s'évader dans un infini, un indéfini, dirions-nous, sans consistance, que le monde nous trompe sans cesse. L'univers de Gibran abonde en dupes, en naïfs,
en générosité, qui se prennent elles-mêmes au piège de leurs promesses impossibles. La plongée dans la nature, dans la beauté du monde, ses merveilles et ses miracles, l'enracinement dans la terre rouge, où l'arbre nous donne ses fruits, ne va donc pas plus de soi que la fuite vers d'improbables absolus. Nous sommes condamnés, soit à la vie unique et mesquine de la souris, qui mange son fromage dans son piège, soit aux 9 vies et aux 9 morts du chat, parent des lions du désert et de la jungle. Entre la prison du monde et le néant d'un au-delà illusoire, entre le confort et la liberté, pas d'alternative. La position ambiguë du poète envers le silence et la solitude, faut-il se mêler à la cacophonie commune ou s'isoler dans une retraite stérile, se perdre ou tenter de se retrouver pour mieux se perdre, illustre une contradiction qu'il semble finalement accepter comme telle. Puisque nous ne sommes qu'un chemin, la seule sagesse est celle de la rivière, qui emporte et se laisse emporter. Quand elle dit « Venez à moi, nous allons à la mer. Venez à moi, ne parlez plus. Venez à moi, car en moi vous oublierez vos errances, tristes ou gaies. Venez à moi, et vous et moi oublierons tous nos détours quand nous attendrons le cœur de notre mère, la mer. Jérôme Vérin.